Amreng adolong kasemar ningkan throk plengdet aphi ta anujok jarprok anchotlang. Balipathar along ASDC Booth Committee keseng. Ningkan nerkep plengdet aphi ta tovar kaselam patangpipedet ajok rong arat ning kangsamse kachepaklang. Kardom, pini anerlo abirta along pen neli Sami Julie Beypi, lapen aphrangsi nanglitum aphan kevanpi abirta lake Jirikindeng ahavar arat achethe abong lake Amreng adolong henlo. Bangso adolong jongsi nanghenodak le pute Jirikindeng arat atum hithi kulat pen danglok choki chokam amo keso ke-un-e do-an ta kedam kevang avarsai amatsi athai avelo. Ahok, Jirikindeng ahavar arat Amreng aroi kedokok pen ajok Jirikindeng arat aphan isi inghun ke kebang ham ason pensi mandetlo. Non kedobom adolong setame komantu ahut tong kaheno pune chipu thekthepinlo. Athema bangso adolong komantu pen lone kasemar, non an abangke kahenoloklo. Bangso ajok Assam sorkar pen rat aphan mathaponsi kedamtang 2014 aningkan Thangthang niphai 16 arni Assam HAD Minister Khorsing Engti arideng pensi bangso aroi along dolong kekim kerangji aphan long-e somponlo. Along-e kesompon asonthotsi asai keklem setame pangchengponlo. Bonta kamanghumeme alam abangke penang an ningkan throk plengdet aphi ta ephong ateng anujok tarprek ansi dokhangjanglo. Bangso Amreng aroi lake Amreng constituency angkang alongsi kedo ajok MAC Rina Terangpi setame adim aklong along an humri damlo. Bonta nonpu anta kasemar kapangcheng ave. Halapu aban adolong abangke kiruji dokdok aporsi thekponlongbomlo. Non setame ke-ongnei ta ton throk ansi hormu keroi kevan archak unchotlo. Lasi bangso Amreng adolong aphan KAAC kachari atum ardi pidunthura prapjin pen kaselamponthura patang daprang asonte mesenji. Mo ingnar vangtanglo hemta pu abangke ahirin tong chithupo ma mate ajintak tong chelengpo pu asonsi adolong rurai aphi ke lalo ma halalo ma ke-otji. Lasi bangso adolong abang prapjin pen selampi asonte rat atum aphan ale doji. Jirikindeng pen Samsing Engti, Karbi Anglong Live. Kaprek rat chari asong atum methang asong kachepahaiji aphan sai kedeng asonsi lakha 22 Sarupathar constituency angkang Balipathar along Autonomous State Demand Committee ahin pen Booth Committee keseng amei kangni. Kedamtang Phre niphai 21 arni lakha 22 Sarupathar constituency angkang Balipathar mate Sangti Hidi along ASDC atum pen Booth Committee keseng kapadopon. Labangso amei along KAAC EM barim Rajendra Rongpi, Kensing Teron, Preltinglon Sangma lapen prekjam prekjam ASDC klembang atum chetongdunsi amei along ardi pidunlo. 4000 something আছে দে, 4200 something আছে। আমি ঘৰ Bokajan CC chunbang Preltinglon Sangma kaningjepon ateng ke Karbi Anglong lake Karbi atumsi ahemphu binonglo. Lapen Karbi atum chepaduk chepasungra methang alongri apharman ning isivet nangjilang. Lapuson le dolote nelitum Garo, Rengma, Adivasi lapen Karbi pen kaprek atum anta nangcherapdunji aphan chesikdinglo pusi ningjepon. এইটো মানে মই খালি আমাৰ SDC দলকে আমি বিশ্বাস কৰোঁ। কেলে মানে এতিয়া আমি চাকৰিৰ পৰা লৈ কিনা আৰু পট্টাবিলাক মানে বিতৰণ কৰাবিলাক মানে ফ্ৰীকে দি আছিলে, চাকৰি বাকৰি কৰিলেও মানে পইচা নালাগে বা পইচা দিব নালাগে, হ'লেও মানে আমাৰ BJP টাইমত, কংগ্ৰেছ টাইমত মানে চবে পইচা দি কিনে চাকৰিবিলাক লয়। সেইটো কাৰণে আমি এতিয়া পুৰণা SDC হয় আৰু কৰ্মী হয়, এতিয়া আকৌ পুৰণা আমি ওলাই কিনে আহিছোঁ। আমি এইটো SDC পাৰ্টিটো কৰি কিনে আমি জয়যুক্ত কৰিব লাগিব, এইটোৱে কৈ কিনে মই ধন্যবাদ। ASDC kedo ahutsi KAAC along saikam 30 an voreng avarsai kipi-un ajakong dolo. Bonta non Congress lapen BJP Karbi Anglong nangcharidet pen ke lahai ajakong chiru-er asonsi theklong. Lasi aphrang ason KAAC ajakong pangtang thu nangji pulote ASDC aphan pahai vek nangji pusi EM barim Rajendra Rongpi ningje pon. Karbi Anglong rit thir nangji pulo tangte, Karbi Anglong arat chingthur nangji pulo tangte, Hemprek isi longvek nangji. Hemprek longsi isi ingtangrak asorkar longji, la non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council pu adim abangke. Ake konne seta Karbi Anglong Autonomous Government pu an abangke seng un matik. La-an ansi Karbi Anglong alongri raikom ajakong chelongji, lapen ke Karbi Anglong arat chingthur thekji. Laso ahut BJP lapen Congress pangrumpet pen bang 11 armu amethang asong che-osi ASDC along nangkedun setame do pusi nangpachinidun. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Tangte non malomso dihina mo aphan birta ingtonik senang. Humri dam iktha, humri dam iktha. Diphu rongsopi along kechengsi mate non hetjong kangpumi The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers akulat along nanglitum anam kejum pen blanket mate kachium ape, kachingthang ape eri, osomar ape eri, Karbi apindeng, peseleng, pini, pekok lapen kaprek kaprek ape eri kechok avarsai long ikji. Lapen nanglitum jongsi akulat along kedamji aphan apor duredet pusitame matha ikri. Bangso akulat along pen kethon kevan avarsai sitame long ikji. Lasi humri dam iktha The Tidy Town Dry Cleaners and Launderers along. Adim lake Diphu Rongkhelan Don Bosco Higher Secondary School adung. Dihina mo aphi puthot birta arju thik lonang. Tovar nangpatangpipedet aphuthak klardak alam nangpachini nangji. Kali pulote kaselamtang meter 500 aita do-an ta block asor atum chiphurponlap nangji pusi Mothade arat atum sodak pen pachinipon. Lakha 9 Amreng constituency angkang Jirikindeng pen Mothade kedam atovar kedamtang ningkan 2013 pen 14 aningkan abaha kaselampon paver block atovar nonpu anta kapatangpi pameka kedet ajok hadak arat atum ning kangsamse chepaklangpon. Labangso atovar thikadar lake Sima Kingdom henlo. Lapen kelang charidun Junior Engineer Samsing Rongpi atum henlo. Setame ningkan 10 plengdet aphi ta meter 500 an klemchot pen laso aphi pen ke keklemklepin ajok hadak arat atum ke manghu prongpranglo. Labangso atovar jongsi non prapjin pen nangpatangpi thekthelo pulote la kaselamtang an mate meter 500 an block a-ita, block asor atum chiphurponlap nangji. Kali pulote kopi apotsi nangpatangpi thekthedetlo ma? Laso aphuthak klardak pen nelitum rong asor aphan than paklar nangji pusi sodak pen kehang pado rinti. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live. Aningkanvang ason thakthaksi peningkan lethot ta ZKYF pen Durga Puja katalon ahut penang abangke corona avur kedokok ajok kachere pen katalon ponji aphansi MAC Dorsing Ronghang kachiningri padopon. Phre niphai 23 arni pen ke detpi angkang Durga Puja katalon pangcheng ponpo. Lapen bangso katalon along pachetongdunsi ingdeng 25 Zonal Karbi Youth Festival mate Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje setame talondunpo. La hini katalon along ta Phuloni MAC Dorsing Ronghang ahin pen kadokave arat aphan kardom pajirsi hirjume pajirdun. MAC Ronghang asangho kachiningri ateng ke pining abangke kopai kelangno pen ilitum angbong kaphere meme corona avur nangdokoklo. Lasi ZKYF lapen Durga Puja talondunji pusitame sorkar pen kachere nangji kehor aron heihui kekroi pen katalondunji aphansi chiningrilo puta MAC Dorsing Ronghang kachiningri alamthe pangdakpon. Zonal Karbi Youth Festival, Karbi Anglong kaprek kaprek ahavar along tame biponbom. Lasi penang lethot sitame COVID-19 a protocol maintain pon mate palon ponsi ba chepangbar ponsi ilitum Zonal Karbi Youth Festival mesen pen pachun ponji aphan lapente abangphutin jutang jubat kachinghon klemdam abangphu atum aphan neli ahin pen Phuloni constituency MAC hoi pen alanglitum aphan hirjume pipon iklo. Phuloni pen Dirjona Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini anerlo birta ke lapu-an si kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.